Religion, both linguistic, both cultural, you protect those rights. If abantu bafuna ukwenza amasiko, kube khona abantu abadala ukwazi ukwenza amasiko, si abantwana, abantu babephucukile, siphucukile, anozenza ezo zinto. CRL is supposed to come in and say, "No, these people, they have a right to practice their culture." Yeva ne? They protect i-culture kwaluko, they protect i-culture yotshata yonke, yayiva ne? Now they must protect religious rights. They must protect uba umntu ufuna ukholwa noba yintoni. Ude uthi umthetho, every person in South Africa has a right to practice, to believe and to practice their religion, no matter, mama, no matter how bizarre. Yazi le bizarre? Although it's bizarre, no matter how unconventional. It means ayiqhelekanga. Unconventional is a person that does things that are, it means akahambi ngale ndlela abantu behamba ngayo, uhamba ngendlela yakhe engaqhelekanga. Nathi esithi masiyijongile sithi, "Yo, wow." Yayiva ne? Ithi no matter how bizarre, no matter how unconventional, no matter how illogic. It means it does not have to make sense, it does not have to be proven. It no matter how illogic that person's beliefs is, he has a right to believe it and practice it as long they don't break the law. Masithethe inyani, zininzi into ezibhazayo, but they are allowed. Mna ke ndibona abantu, zikhona iinkolo, ubona abantu behamba phezu kwamalahle. Zange ndake nababona yinko bazitrisi, bathi abathi kukho irhabule, yinkomo. For me it's bizarre, but under the constitution yase-South Africa itheni? I-allowed. Bekho icawe ngoku kuthiwa yi-Satanism, i-allowed, akho mntu unothini unoyophuza. Qha into ejongiweyo, are they breaking the law? No. Bathi bona bakhonza uSathane, they have a right. And even nakuThixo banayo i-right. Uthi uThixo, "Phambi kwakho ndibeke ntoni? Ukufa, ndibeke uphila, wena zithini? Zikhethele." UThixo is like that. UThixo akana-stress, uthi abantu mabathini? Mabazikhethele. So bona bathi ke ngoku, no, umntu makazikhethele, masumforce. So urhulumente wathi ke ngoku, "We can't because we're out of your mandate." The mandate ka-CRL is not to police, is to protect. Makwenze example, two religious beliefs, they are in contradiction. Nakumntana, masithi umntana usesikolweni, yabo, awuye masithi awapha enze into amanifeste ne, athini? Amanifeste. Uzawuthi gqi umzalwane, "In the name of Jesus, come out, you demon." Idimoni elo, yayivani? The same manifestation, uligqirha, oligqirha athi, "Hey, iyabizwa, iyabizwa ngabantu abadala." Andithi abantu abadala bayathi bayambiza lo uthi lidimoni, une-right ukuthi uba lidimoni. U-CRL ithi i-constitution akamprotect. Lo uthi ngabantu abadala naye une-right ukuthi ntoni? Ngabantu abadala. Uthi ithi i-constitution u-CRL makathini? Makamprotect. In other words, both of these, even if they're in conflict, CRL has a right to what? To protect and promote them. Ndicela ukubuza, ndake ndabona u-CRL ezopromote, promota nje inkolo? Soloko ethi gqima kwii-headlines, zange ndeva kuthiwa uhambela amabandla epromote, ethi okanye kwipage yakhe ethatha ibandla likaMpostoli uNkenke athi, "Yiyani kweli bandla, ibandla li-right." Okanye ke angapromote, apromote i-Christianity, athethe about into ezi-beautiful, what Christianity has contributed in the recent past, in kwi-history, yayivane? Okanye ababe ootata uTutu, kuthiwa babethe yayi-Christianity eyadlalayo, it was because of i-conviction. Ndake ndazibona into ezinjani? Never. But imandate yakhe akayenzi. Kuthiwa ke ngoku, wena you want to act out of your mandate. Wathi ipalamente asizokwazi. Number two, yathi ipalamente it's unconstitutional. Bese nditshela about the constitutionality of it. It's unconstitutional because South Africa, section 615 is protected. Umntu une-right yothini? Yokholwa. And yazi uba, let me show you something. I-South Africa is a constitutional democracy. There's a difference between democracy and constitutional democracy. What does that mean? Constitutional democracy simply means the right of the individual, the rights of the minority are protected the same way with the majority. It simply means ngokwe democracy, majority what? Rules. But kwi-constitutional democracy, majority does not rule. Even the rights of the minority are protected. Anani uyayiva difference? But kwenzele example. You can believe as a group. I can believe as an individual. My right alone is protected. Noba banintsi, ndingama ndodwa, i-right yam is supposed to be protected alone. That's how i-democracy yalapha. That's why ubone izinto zisepalamente, kube khona izinto ezipasayo, kodwa ufumanise uba sibaninzi abayi-opposayo laa nto. Bambalwa abo bantu bayirayizayo le nto, but iphele ipase epalamente because i-principle yaseSouth Africa, noba umntu uyi-one, but if i-right yakhe singamnika i-right yakhe yedwa, bebanintsi abayi-opposayo. That's how it is. So kwathiwa it's unconstitutional. Number three, kwathiwa it's unreasonable. Remember, kuthiwa number one, you are out of your mandate. Number two, kwathiwa it's unconstitutional. Kwathiwa number three, it's unreasonable. What does it mean? Unreasonable means, bathi it's unreasonable because yonke le nto irayizayo ukuthi zii-transgressions in the religious sector. The laws of the land are already covering them. But nithi kuya-rape, there's already a criminal justice system. So must we create a criminal justice system for abefundisi? If you say rape, rape is rape. Be it it's a pastor, rape. Awuzuthi it's a rape pastor. There's no like rape pastor. Uh-uh. Rape is done by a pastor, is done by a soccer player, is done by a rich man. For that matter, iyapoza. Ngeke ungandixelela. Kukhona abefundisi baba. Kukhona abantu aba-educated. Kukhona ii-lawyers. Kukhona ootishala. Kukhona abaphuwa, akho mntu ungekhoyo phaa epoza. Kukho ii-politicians baba. Because crime is what? Theft is theft. Ayinamntu uba kuthiwa ngumfundisi, ayisongumfundisi. So if ke ngoku uzakwenza umthetho o-targethe abefundisi, then it's lo mthetho utheni? U-discriminatory. Kwathiwa there are enough laws to cover. Hayi, imali kuthiwa imali, kwathiwa ikhona nje imithetho yemali. USARS ukhona. Hayi, kukhona abantu abangena apha bafike benze icawe, abasuka outside. Bafike benze icawe, batya imali zabantu bakuthi. Kwathiwa bangena apha ba-illegal, zii-foreigners. Kodwa ukhona nje lo mthetho. Ngubani o-enforcer lo mthetho? Home Affairs. If people are here illegally, Home Affairs has a duty to arrest them and deport them. So the problem we are having is not a problem of law and regulation, it's a problem of enforcement. Anami uyavakala? There are enough laws. So nina as laws nithi kukho i-foreign pastors zifika zenze laa nto ka ngubani ongawenza umsebenzi wakhe? Home Affairs. So kwathiwa it's unreasonable. Baqhube kwathiwa number four, last one endifuna sithethe ngayo, kwathiwa it's unworkable. Yazi unworkable? Kuthiwa it's unworkable. Unworkable kanjani? Kuthiwa i-religious sector ine-different beliefs. People different. Sengamaziyoni odwa anendlela enintsi. Sebesinsiwe bebodwa, sebezi-charismatic. But different in terms of doctrinal beliefs. Ndakuxelela ke, ndikwenzele nje a simple example. Apha nje kukhona ababhaptizayo, bantshilisa kathathu, bebebhaptizwa, asindisiwe. EFaith Mission ngokwenza kanjani? Kwakuthiwa before, egameni loYise, dyum phakathi, egameni loNyana, dyum, uphinde uphakathi, egameni loMoya Ngcwele, dyum, bhaptiziwe. Utshintshe kangaki? Kathathu. Bayitshintsha, baye bayitshintsha kwi-constitution in recent years. Kwathiwa no man, siyenza wrong. Yayiva? Imagine kukho these two sentsho kwi-baptism, there are two doctrines, yebo. Then bayitshintsha ngoku, bangena kwenye, and it was not an easy thing uyitshintsha because abantu really believe that. Bayitshintsha ngoku, babhaptiza ngapha kayi-one. Kuthiwa egameni loYise, egameni loMoya Ngcwele, egameni loYise, egameni loNyana, egameni loMoya Ngcwele, siyakubhaptiza, dyum. Qala bekade bekibhaptiza ngaphi? Kathathu, because bayibonile man, no, ibaptism kaloku man isimboliza the death, iburial ne-resurrection. So umntu ungcwatywa kangaphi? Kayi-one. Avuke kangaphi? NoYesu zange abaye wangcwatywa once, wavuka once. So qala besibangcwaba kathathu, ebesifa, angcwatywa, aphinde avuka, abe alive, aphinde angcwatywe. Now bathi ke ngoku ulaluka ipalamente, it's unworkable. Sizawuthatha esikabani istandard? Sizawuthatha ekabani ibaptism? Asihlali ke, masithi ke ngoku sizakwenza ilaw yokuba sibhaptiza kanje, yekabani esayithatha, ekabani esayiyeka? Sawuthi siyiyekele kabani, siyiyekele ntoni kabani? Kutheni sithathe kabani? Is unworkable. Kukho abantu abangabhili wakho umfundisi, bathi there's no mfundisi, mnye umfundisi, uYesu. Andibazi obatsho. Siyabazi. Yayiva? Kukho abangabhilivi, bathi ibandla lebapostile, zonke iinkonzo nje sizibiza ngamanye amagama, ayikho lona. Ibandla linye uYesu walishiyayo, lelabapostile. Yayiva ne? So sawuthatha eyiphi, siyeke eyiphi? And wafumanisa sathetha ke kubantu abathi basindisiwe. Asikayi kumelani, asikayi. Yayiva ne? So wathi upalamente nawusenzele i-100, it's unworkable. Number two, it's unnecessary because sizakwenza, kuzawufuneka ngokucreatwe, kuthathwe ii-logistics ezininzi zikapala, ii-resources ezininzi, kuset up le nto for uregulate abefundisi, because kuzawufuneka kubekho i-department ezawuqasha abantu, kuzawubakho imali for what? Yathi ipalamente, yazikhupha zonke ezaa recommendation, yazibuyisa, yazikhupha ngokufestile, yagqiba yabanika new recommendation. Yathi ipalamente, nina CRN, abantu back to your religious center, niyincedise, nilanduke noba nifuna uyipolisa, zamani indlela nibone uba how can these things be done. One, let them self-regulate. Kwangena igama elitsha ekuthiwa yintoni? Self-regulation. Let them self-regulate means mabaziphathe, mabangaphathwa nini bona, mabazenzele intoni? Izinto zabo. Urhulumente makangangeni indawo. So makungabikho mthetho obhalwayo, akho need yaloo nto. Iyavakala? Now yaphela loo chapter, waphuma. Kanti ukuphuma kwakhe lo mama, yaphela ke ngoku yonke laa nto. Boom, lo mama waphinde wabuyisa uRamaphosa for a second term, ngoba kuthiwa ke ngoku CRL lantuka lapho nakhona sisafuna uyiphanda loo nto, siyi-challenge singu-SACD. Wabuyiswa lo mama, which is mama uXaluva. Babuya, wabuya, wayibuyayo, wayiresurrect. Qha ke ngoku akathi gqi ngalaa kona, because remember batheni, iyewoyiswa. So wathi gqi nge-angle, uthi gqi ngephi angle? Uthi gqi ngento ethi self regulation. Befundisi, ngoku andisathi regulatewani, ndithi ngoku ziregulateni. Andanoba niyayiva le nto. Bathina befundisi ngoku, kwabakhona ke ngabantu bathi yes. Nyhani uba yaqala uva kade utheni kusithi ma nyhani uthetha inyani ngoku. Kwathiwa zi-regulateni nina, zi-regulateni, and inintsi iproblem kwisector yenu. Makube khona i-regulation. Into mayenzeke, makube khona ii-umbrella bodies. Yayiva ne umbrella no means wonke umfundisi makebe under what? Umbrella body. So if uSinsiwe, umbrella body, choose no umbrella. So set up your umbrella bodies. For aba-prophetic, bene-umbrella body, maybe for abavangeli, umbrella body, abefundisi, yabo, sazibeke ezi umbrella bodies. Ya, bonke abentondoni, bonke bekho loo umbrella body. Umntu azikhetha uba yena ubelonga kweyiphi. Then as umbrella bodies, they will govern the sector. Anambe yayiva ne na bathi abefundisi, ya, ubani ozana le ID sengokusiyazi le uthi govern yourselves, uthi ke ngoku ndithi siphatheni. Obvious ke ngoba abefundisi abaninzi bathi ya, nyhani sizawutsho silungise izinto zikhoyo ezincandini ezidumndini, yabo. Kulapho abaninzi batripwe khona because khange bayibone uba ithini implication. That's where, and ke ngoku that's where ke ngoku ndifuna sibe siyibambe khona, because kulapho ii-groups like oo Great Commission eKhayelitsha baye bangena khona, because baye bathi sawusithini, sawuzilawula, basingene kule nto yento ye-self-regulation. But what they did not understand is that usathana omnye cha unxibe iimpahla ezi-different, because ithini i-content has not changed. I don't know why. So it means ii-proposals zika-CRL zokuba licenswa, so it means still be licensed but under umbrella bodies, still ifumana i-signatories under umbrella bodies. Self-regulation. Still cha yenziwa under ntoni? Self regulation. It means uzawuthi u-CRL andibaregulate, bayaziregulate, but ke ngoku bayithatha kumthetho woregulate. Uzawufuneka lo mthetho upasiswe phi? Epalamente. Aso regulation le, because kaloku awuzukwazi uba uzimele, awuzukwazi, you don't have a freedom of religion. Still kuzawubhala laa test, ayitshintshanga, qha into etshintshileyo ngoku u-CRL ude ayenziwa nguye, yenziwa zii-umbrella bodies. Ziripota kubani? Ngubani ozenzele umthetho? U-CRL. So it's still the same thing. Mandikwenzele example. Kudala, abantu abakhule kudala bazayazi, kwakukhona kuthiwe kuse-South Africa, apartheid government, then ube khona i-Transkei, kube khona into iCiskei, yayazi le, kube khona iBophuthatswana. States, yeah. Yeah, zazi-different, yayingo-government, and aba-government yayingathi bazimele, but babephethwe ngubani? Yi-apartheid. But i-apartheid government yenzayo laa nto kuthiwa kukufranta, leya laa nto front, le nto yenziwa ngabelungu, bathatha umntu omnyama bafrante ngaye, ugqibe kuthiwe le khampani Ekabani. yekabani, but eyona owner iphi? I-behind, qha iyayazi uba i-shares ilapho, isePlattekloof, but uma uvela phaa kuthiwa here's the owner, but yiyamalini? Yakwi-shares, yakwi-ownership, who's owning laa nto? Yona le is just an employee. So that's why they were saying, bathi thina iyaxoxisa le uba ibe sithi masibe nee-umbrella bodies, but ii-umbrella bodies ziripota kuthi, zenze le nto behleli sifuna uyenza. It means we still achieve what we wanted to do, but we don't achieve it directly, we achieve it indirectly. I don't know why iyacaca na. This is what they are pushing. So if this thing happens, so bathi ke ngoku into masiyenze, masize nale self regulation. Into sawuyenza, sawuthini? Masiset up ikomiti, bayibiza uba yi-section 22 committee. Nengayiva? Kanti nive section 22? Section 22 committee, let's set it up. Bathi imandate yale committee le bipha ilaunche eRema eRhawutini. Gcwele amagqirha. Ibandla labantu abasindisiweyo. Baqhunyiswa. Yayiva ne? And uSathane mayefuna ukwenza into okhange vele ayenze nyhani. Avele ayoyenza kwi-altar. Sometimes you compromise too much. Hallelujah. Khawube ne-picture, born again church, a church that was assigned kuhanjwe kuyoqhumiswa. Ufuna i-venue, uSathane ufuna ukwenza imokhaya. Ufunwe le venue, kuhayiriswe le venue. It's like apha kuye tata. Kuhayiriswe le venue, ubavumele ngenxa ye-compromise, you want to be good. Babefika baqhumisa into zabo. Kwi-altar kaThixo sibingelelweni. There's a mockery. Hallelujah. That's what it is. Central. Asifune sibe siyi-complicate. It was a mockery. Ukuba ingayenza loo nto kwibandla that was built ngabazalwane, zii-blood and sweat zabazalwane, yadediketwa kuThixo, gqibe kwabiwo yokwenza loo nto. Hallelujah. Now, look at this. Bendiyiphi kale? Section 22. Section 22. Babekwa yikomiti. Ithi ke ngoyi-strategy sabo. Sawuthanda le section 22 committee mayihambe iyo-consulta. Iyothini? Iyo-consulta. Ive uba i-religious sector ithini yona in terms of le ndaba yaloni ye-regulation, ye-self-regulation. Yayiva le? So bawuthi mabayova ithini. Remember, nje besithi self-regulation, bayawufika bachaze zonke ezini. Babefika, bawufika banibonise phaa. Enza grass pastors banenze nicaphuke mos. Kwenzela nizobona nani. Yabona? Yabona yenze ecaweni. Nani nicaphuke ya. Kuthiwa ke ngoku masenze self-regulation. Ngoba nabayisapotayo. Hayi, makube njalo sithi. Kana niyazi uba ningena phi etrafini. These people, they are not there. Bazawuyenza yonke le consultation was just a formality. Sebeyilungisile i-document ethi bathi abefundisi regulate. So bazayithatha laa document baye nayo phi? Epalamente. Bathi siyenzile i-consultation njengoba wakutshiwo uCogta. Sibuya ngoku ne-consultation, ithi i-report abefundisi bathi makube khona i-regulation to regulate the sector. Yayiva ne? And ke ngoku siyibhaqile thina because into eyenzekileyo beke nayiva i-circulator into ethi kukho i-white paper, there's a leak, ilikhishiwe i-white paper. I wish maybe ndiyisherishe uba ungeva into eziproposiwe phaa. Laa white paper yi-document ebeyilungiswe uba mayiriliswe after i-consultation, but ke ngoku after the march yonke i-confusion yenze they became laluka neeleta sesizibhalileyo among themselves, bayilikhishe, sayifumana i-recommendation. It means yonke le nto besawuyenza kuthiwe nazi ilaluka i-hearings, masahambe siyokhomenta, sithethe, sibile phana, sithi asifuni no. It was just a formality. Bona bagqibile, bezathi mabebuya babuye barilise, benze i-press conference, agqiba athi urhulumente, hayi ke, mayingabefundisi abatshoyo, masiyenzeni. So it was a predetermined outcome. So that's why the section 22. That's why ke sithe masingu South African Church Defenders, zinto esifunayo. One, xaluva masiko. Sathi two, dissolve the section 22 committee. Why? Because the section 22 committee was not elected, selected through democratic process, especially UCRL as a democratic institution. They are supposed to follow democratic what processes. Everybody was supposed to be notified, kufakwe kuthiwe makungenwe, then bekhona i-process ethile to select the section 22 committee. What did they do? Uxaluva handpicked. Wathatha abantu abakashembe phaa ko-8 or 11. Abantu that even say they are not Christians. Like bayicawa bathi bona we are not Christians. Bazazoregulata ii-Christians. Bazawuza bazayoconsulta, baza ne-report ethetha ngamaKrestu. Ananoba niyayiva na? So siyayi-opposa i-section 22 committee. So sahlala phantsi ke ngoku, kudala siyidiscussa le with few pastors. And then unational chair, which is our national chair, Mamukuru, then decided, no man, let's call a meeting of different stakeholders, abefundisi, fraternals, abantu ababeyile ngelaa xesha yayisepalamente le. Let's call them in. We cannot sit down and do nothing. Something must be done. What is the way to fight this? Bahlala phansi, but hey, was a different fraternal, it was a big meeting in Joburg. I was not there, I was part of the Zoom meeting. But what must be done? Bathetha abanye, hey, siyilwile le nto epalamente, hey, ngokuzayo, mtshalo of Asia, and so on, siyithini le? But ayazi nto, iproblem yethu eSouth Africa, thina maKrestu, asina voice. Asinayo ibody emele ivoice yamaKrestu, especially thina abantu abasindisiweyo. Asinayo a prominent voice that speaks on our behalf, that push the interest of us thina as believers. That's why we are taking advantage like this. If we have those, we have that, there, that, there, that, those small and look at. So what must we do? What I know, let's create a movement as us include us sonke, silwe, not as individual voices, silwe as a collective. Now, in the South African context, you will never be heard if you don't have a mass movement. Because in South Africa, numbers count. No one will listen to you writing letters. No one will listen to you doing podcasts and so on. They only listen to you when they see numbers. So strategically and tactically, let's create a mass movement. Let's create a lobby group. Let's create a union, yes, like COSATU, a union. Because politically, there's already Christian voices there. They are not even effective that much. Yeah, but we need a voice that is not political, but a voice that will speak. So thina masidibane zonke iifraternal zethu, zonke ii-voices zethu, zonke ezi-Christian, sidibane and create this one voice. What must we call this voice? Let's call it Church Defenders, because it will only exist to protect the church from government. So this voice only is relevant when government and the church are in clash. Izawungena idefend ibandla. This voice izawungena when the private sector, when corporations are attacking the church, izawungena ime i-voice. What is the type of this? I'll give you a type. It's like AfriForum. What is AfriForum? AfriForum is not a political party. They might be aligned to Freedom Front, but they are not a political party. What are they? They are lobby groups. Which interest are they protecting? The interest of white people. You touch a white person, AfriForum will be at your doorstep. You touch white interests, AfriForum will be where? They will take you to court. They don't care. They can take you for 10 years, because they protect what? White interests. So, South African Church Defenders will exist to protect Christian interests. So whenever the church is under attack, then it will come in. It's not a fraternal, but it's a combination of fraternals. So what do we do? You are supposed to belong to South African Church Defenders, ube fraternal. Because the fraternal exists for different reasons. For ukuhlala, for intoni, yayiva ne? For imithandazo, for order, for i-doctrines. Yabo, umfundisi othile umosha omnye, sizixoxa ngofraternal lezo zinto. South African Defenders ayixoxi doctrines. Abangavaniyo ngedoctrine, omnye uthengisa amanzi, uthengisa oil, omnye uphethe iBhayibhile yodwa. Ku-South African Church Defenders, as long as you say you are a Christian, you are welcome. Uyani ke apha ezantsi nilwe ezo doctrine. But masiya ku-South African Church Defenders, we only exist for the defense of the existence of the church. Uba you have a right, irrespective uba uyabantshwilisa, awubantshwilisi. Uyabaxhumaxhumisa, awubaxhumaxhumisi. Udlala i-keyboard, uyaqhwaba. Imiqhwabo nedlala i-keyboard, uyaguqa. Uma ngenyawo uma uthandaza, zinto ze-doctrines ezo. Thina singena indaba, thina singena phi? Kwindaba edibene ne-existence of the church. Once you touch the church, irrespective uba ii-doctrine zabo zithini, thina siyaliprotecta into ibandla, not ibandla as churches individually, but interest yebandla. Nanjengokuthiwa ibandla maliregulate, ayikhethi mntu. Wenza ntoni, uyabona in-trouble. Uyayiva ne? Noku ushumayela kakhulu, ubushumayela kancinci, you are in what? In trouble. Noba uyayinxiba ikhona, awuyinxibi, you are in what? You are in trouble. Uyathwala, awuthwali, you are what? In trouble. Ninxiba isuti, andinxibi, you are what? In trouble. So sathi asizuxoxa into zaloo le doctrine. Nangopha egrupini kwakhona omnye wabuza, are the woman here? Are the woman here? If the woman here, therefore I'm leaving this group. I don't believe in woman leadership. Sathi, brother, we are not here to speak doctrine. If there are no women in your church, it's your church. Yeah, we are protecting church. Siprotecta abanxibayo nabanganxibiyo, abashumayelisa omama nabangabashumayelisi. Anoba iyavakala na? So sathi ke form sathi ke church defenders will exist to protect. That's how church defenders became. Sathi ke, what do we do? Sathi masenze imarch, because mass movements in South Africa, if ufuna ukwenza uba ufuna uviwa, let's have a mass movement, mobilize, let's have what? A march. Umntu uzawubuza, hey, yintoni ngoku abefundisi beyitoyitoyi? Yintoni abazalwane bethini beyitoyitoyi? Bekuyuza igama elibi ozabe uthi noba uyaliva uqonda, yani sesiphi kwitoyitoyi? Uyayiva ne? Sekutheni ngoku abefundisi bethi bebathi no, zinto zehlabathi ezi, ihlabathi elantshi matsha lihlabathi, thina singabantu umthandazo, asithandazeni bazalwane, Thixo uzawuyenza le nto. Uyaxoka uCR, masithandazeni. Haleluya. Yinyani kodwa ayiphelelanga. It's true but not complete, and i-dangerous inyani etheni engaphelelanga. Let me first address the issue of march. Ndicela into zikaThixo singaziniki ihlabathi. Yazi into eyenze siluze into ezininzi, zabiwa, sithathe into zikaThixo saphisa ngazo, ngenxa yoba ziye zafika kwizandla ezirongo, zazipractice. Emva kwazizipracticile, zafumana ipersonality yabo bantu, then thina sayityeshela ezaa zinto okanye asozinto zabo. Bathathe into kaThixo bathini? Bayimosha. Ngakwenzela i-example yemarch. Imarch, umntu wokuqala weza into yemarch nguThixo. Ngoba prove it, mpostile zapruvela ngoba nabantu likaJoshua wathi abothatha the city of Jericho, wathi bamyalelayo, wathi ndinikile esandleni sakho, but wafika khona ii-walls. Kwathiwa Joshua isesandleni sakho, but for uba ayithathe akakwazi ukuyithatha. Yintoni eyayivalile? Yayizindonga zeJeriko. Wathi nguThixo, wathi ithathe kanjani? Wathi za neecaterpillar, za nearmy. A-a, wathi march around the city. Itsho ibhayibhile yesilungu, march around. Yenza imarch, ungamatshi wedwa, matshani baninzi. Bafunda wabaxela abantu efuneka babe abantu bebephana, yayingootata abakhulu becawa betshiswa lilanga. They were leaders. Kwathiwa march around 7 times. As you are marching around, blow the trumpet, yenzani ingxolo. That's why kumarches kusenziwa ingxolo. Laa nto siyibonayo yenziwa ngaba bantu bayithatha in scripture, yaqalwa nguThixo, zandiqalwe ngumntu wenyama negazi. As they were marching around, bengaphethanga mihli, bengenzi into, just a peaceful march, besenza ingxolo, becelebrata, becula, ithi iBhayibhile zawa indonga. March is prophetic, march is spiritual. That's why uqaphela uqho once abantu bamatshe bayaphendula, bayenza sometimes without knowledge that this thing that they are doing is a spiritual thing. Maxesha amaninzi. So what has happened that the church has stolen it. Bayifaka i-violence in it. Bafaka amatayara in it. Yayiva ne? Saba sathi, "Hey bantu abantu abamatshayo, abantu be-violence. Abantu abamoshayo." Kanti imarch yinto kaThixo qha iye kwizandla ezitheni ezirongo. And ke it's not much alone. Zininzi izinto esiye sazithatha sazipha abantu behlabathi. Qha kathi uthetha zozo ndithetha ngematshi ngokuba andifuni singene kwezinye iidibheyiti, ndifuna sibe semxholweni. Zininzi izinto esitheni esizithathe saziphisa sathi zizinto zabantu abathile kanti zinto zikaThixo. Now, that's why ke we are using a march. Sawukwenza ntoni? Imarch. It means when we are in a battle, we go to the ancient weapons, ancient secrets. We're gonna go march around the city. Xa sihamba phezu kwalaa city, sabe sithi Rabando, Shilanda, Akhushande. Ziyawa. It's going to be a historic march because it's going to be the first time when the church in big numbers will be marching in the city of Cape Town. It's going to be the first time when the church will be united in race. Tomorrow we are having an interview. We're having four otata from the colored community, prominent leaders. Sitshilo ke ukuba asitsho doctrines. Ningathi bantwana umpostoli Louis eve zootata abathile uqonda, "Eyi, andivumelani nalaa tata." Uyazi uba steady doctrines. Uba yi-prominent leader, yi-prominent leader. You like it or not. Yeva ne? Sathetha four prominent leaders from the colored community. Four prominent leaders from the black community. Four prominent leaders from the white community. Sabadibanisa ngomso. So somewhere sakwenza ividiyo. Bazawu-endorsa le march. Bathi siyaya. Nive kuqala ke nina, manibone ezigruphini niyazi uba nive kuqala ngoba ivale yayifihla. Yayiva ne? Yayiva ndithi breaking news. So senza ntoni? United in diversity. To show that the church is so phayana kuzawubakho umlungu. Phayana kuzawubakho one of the white guys ezizawube zikhona to endorse this. It's a leader in AFM in the Western Cape. Yayazi ukuthi AFM that has pulled out is in support of Ilanuka. Because yet they are against the regulation. So one of their leaders will be part of the march. He's going to rally the AFM in the Western Cape to be part of the march. That's big. That on its own. So that man of God, he will be part of the meeting tomorrow to come and endorse. So imagine ama-AFM azayazi uba ngoku are-in. Ndatsho nabefundisi bam base-AFM ndithi, heyi, bonani ii-leaders zenu zikhona le nto, ngenani nani. So we can rally everybody. So ke before ndingene kwinto ye-march ne-registration, because sizongena kule ye-march ke ngoku, kule ngxoxo ngokuba siya ke ngoku ematshini. Ndicela ukuthi ndicela sibambele. The custodian of the church, the people that God has left and washiya ibandla kubo are abefundisi. Kodwa ndibeke ngeBhayibhile. Umgadi womhlambi ngubani? Shepherd, malusi. When iigusha zi-under attack, who's supposed to protect them? Malusi. Everything begins and ends with the shepherd. When the church is under attack, who must rise? When the church is under threat, who must rise? It's leaders, it's pastors. Pastors must be in the forefront when there's a war declared against. Masithethe inyani, le nto yesiyaphela uSathana. It's a spirit. Ndaxelela ngumoya wantoni? Ngama laa moya ungamani. Uyamkhumbula amani? Wathi wonke uSirayeli makathi makabulawe. Lo moya uzobulala ibandla. They want the end of the church in South Africa. And to tell the truth, the Charismatic Church is one of the growing movements across the board. Sasikade kuthiwa singumavuka engceni. Nanikhona xesha lomavuka engceni? Yasenziwa ke mna 1995. That's when I got born again. I'm not born again today. You can see me. I'm born again long time. 1995. So I've been around, I've been in different dispensations zebandla. Sisuka thina into yentsindiso into engaqhelekanga. Wawutshutshiswa. Umntu wokuqala osindiswe ekhaya yayingubaba, yamenza wa-hate-wa yifemeli. She never had it easy. She was rejected, she was an outcast. Because she was the first person to be born again. But today sesibaninzi abasindisiweyo. But yangena ngayo intsindiso. Yayiva ne? Sisuka xesha kuthiwa intsindiso yintoni? Mavuka endlini. Utatomkhulu wayedla ngokuthi bayithi, hey, abantu bakazipipile. Uzipipile yayithi people. So wayithatha ukuthi hey, abantu bakazipipile. Yebo. So the custodian of the church, the people that God has left to guard the church.